Embazên, merheba şimar. Êro ders xo ez dina, ez wazena ke ma de şexsû ra behs bik. Alfabe ma bira Husên, yê îta de alfabe xo ra da şinasnayîş, alfabe ma vîyerna. O, ma hin hêdî hêdî ma rar xo bigir, ma şin, ma vinertiş çin. Ma çend biviner, ma pêr bonî. Şima xeyr amey. Ma şexsû ra dest pê bik. Şexsî. Eke ma ez kum a, ti kum, şima kum, ay kum, ma enîn, ma yonî, ma enîn bişinas, ma enîn bizon, o ma rojê ma çi qeder xeber den, ma enîn ma şoxulnîn. Îta asen? Ya, asen, weş asen. Ez. Ez. Ti, wi, aw, aya. Ez. In ez a. Ti, nu, to. Ca ca vun to, ca ca vun ti. Ma Çolîg id vun ti. Dersimij o Siwerekij o ay bîn iz vun to. To va. To. Ma vun wi, nuz o. Wi, wi, o cumyerd, laj, nêrî, wi, nuz o. Aya, nuz ya. Aya zî yena nîyo nê. Vun ya zî yena nîyo nê. Yay va. Ayê va. Aya bîya. Yey ber. Ma, ma yenî keye, ma yenî kursê Zazakî, ma Zazakî musenî, ma musenî. Şima, şima zî yenî kursê Zazakî, şima bunder benî, şima musenî. Yin, nuz ay. Telefon tu ro mi ya pa? Ay mina? He. Kom? Çiyo, yê bay? Nêzana, pa da kerden. O. Hena? Nê, çi? Instagram de çi ama? Ay. Ay to zî ey. Ay iz yenî nîyo ney. Yin iz yenî nîyo ney. Ey iz yenî nîyo ney. Ey. Ma îta ra çi bik? Tirkî yin iz binis, şima bizin çin o. Ona telefonu ya. Bak. Tirkî qal nêkena, ay ra ez têna nusena. Şima xeyr omey. Ma, ez. Ez ha şina keye. Ma enê benê ser xeber bid. Ez ha şina keye. Ez ha şina mekteb. Meşto, meşto dersê mi mekteb de esto. Ez şina mekteb. Ez şina kursê Zazakî. Ez şina ko. Ez şina asnaw. Ez şino Îstanbul. Ez şino pê aşm. Ez şino asmîn. Ez şino erd. Ez mireno. Ez eno qedera ma eşken vaj. Ez yo çawa bin binis, wa şima fom bikir, şima zî binisî. Yok, qeyna. Ez yeno. Ez yeno. Ez şino. Şino. Ez weno. Ez weno. Ez tehrîyano. Ez qehrîyawo, mi meqehrnê. Ez huyawo. Ez huyawo, ez a huyeno. Tamam, şima ez fam kerd. Evana binê kot sarê şima ez. Ma îta nişke vaj mi yeno. Mi yeno, ma nişkên vaj. Mi yeno, mi şino, mi zaf tenî est îna vanê. Mi yeno, mi şino, mi beno. Ma îta ma nişkên vaj. A, en nêşuxulîyeno. Ez yeno. Îta ez. Tamam. Ez binê kot sarê şima, ez îna texmîn kena. Ma hêdî hêdî, qeyra hema se heb çîyo vaj, ez ser, ez yona binê werte binis. Ha, pardon. Mi va, ez bêrî. Mi va ez bêrî. Mi va, mi va ez bêrî. Yi va ti mey. Mi va çira? Ez a werte. Mi va ti kum î, va ez a. Ti kam î? Ti kam î? Ez o. Ti kam î? Ti kam î? Ez o, ez. Ez o, ez. Tamam. Tirkî nînisena. Ez qey tirkî binîs, şima zî fam bikerî. Tirkî ra fek ver. Tirkî ma ca ver. Tirkî baş, hîç şima ya şin tirkî ser, şima ya çik nîmusîn. Ti kom? Ti kom? Ez pê fek Çolîg iz vajî, ez pê fek Diyarbekir iz vajî, pê fek Dêrsim iz vajî. Ti kam ê? Ez o, ez. Ti kom? Ez o, ez. Ez o, ez. Ma ez xele qedîna, ma ino şi ti. Ti. Ma ina ser qabul benî. Ma îta qedîna, ma ina ser qabul. Ti yenî? Ti, to, yenî. Ti yenî. Ti yenî? Nê, ez nêno. Ti yenî? Nê, ez nêno. To şinî. To bur. Ti bê îtya. To şo uca. To şo mekteb. To şo weniş wesayît. To mey. Ez to ra hes keno. Ez to ra hes keno. Ez to ra hes keno. Mi to ra, mi to ra vat. Mi to ra vat. Mi komî ra vat? Mi to ra vat. Mi komî ra vat? Mi to ra vat. Mi to ra vat. Ti wazenî? Ti, to wazenî? Wazenî. To wazenî? Nê, ez nêwazena. Ti wazenî? Nê, ez nêwazena. Mi va qay ti zî yenê. Mi va qay, mi va ti zî bê. Ti zî bê. Mi va ti zî bê. Mi va, to va ez nêna. To va, to va ez nêna. Mi va ti çira nênê, ti va ez nêna. To, ez, ti. Ma ez û ti ma pîya şin. Ez û ti ma pîya wên. Ez û ti ma pîya şin. Ti û ez, ez û ti. Tamam? Ma ên qedir ez binis. Ez û ti. Ti, to. To fekê Dêrsimî de vajîyena, ez vina ma yê zî benê fom bikir. Yo, ma ti. Ez, ti. Ti, ez. Ti, wi, aya û ez. Ay, o û ti. Şima şêrî. Şima ti benê fom kerd? Ma ino yi ve o ser qal bik. Wi yeno. Wi yeno. Wi yeno. Wi, wi, wi yeno. Wi nêno. Wi weno. Wi bermeno. Wi heweno. Tamam? Wi, wi. Ez, ti, wi. Ez, ti, o. Tamam? Ma eşkenî ina vaj. Ez o, ti o, o. O, to, ez. Wi. Wi zî yeno. Wi zî, wi zî bîro. Wa wi zî bîro. Ma eşkenî îta zî wa. Wa wi zî bîro. Wa wi zî bîro. Wa ti zî bîrî, wa aya zî bîro. Ma eşkên hema zaf fek, ez hema bêhêna çi heqin çî vaj kî, wa rûnîş sawê şima ser, çimok ez tirkî vaj se, nîben, ay ra xela mi heme çî wa zazakî bi. O wiz ma bîyo. Ma îta biniz. Wa o wiz bîyo. O zî bîro. Bîro. Ma eşken en qeder az binis. Ma eşken en qeder az binis. Ma eşken en qeder az binis. En wird qeydey vajîyen. Ca ca, ca ca en vajîyeno, ca ca en vajîyeno. Ma çi qeder a ez vajî, wi, wi wa nîro, ma vaj ke yo te ma qey nîyo wa aw bir, ma vun wa wi nîr, o wa aw bir, ma wirdin iz eşkenî. Wir pîya sey pîyê, mana yin yew a. Mana yin yew a, ferq nîkeno. Şima ina iz binis beno, şima ina iz binis beno. De sey îngilizkî, îngilizkî di hîrê cis yin vajê, ê zazakî di hîrê cis wina vona. Hem ez wazena ina iz bizonî, ina iz bizonî. Şima wirdin pîya zona, şima kar şima benena zêd vinderê. Tamam, wi, wi o. O zî bîro mi va. Ma sobîna şima, wazen şima yo çi vajî, ez inê şima binis. Şima nişt ez a esterena. Wi, wi, Wa nîro. Wa nîro. Wi wa nîro. Ez yê, ez yê. Mesela ma îta de zî ma yê. Ma îta de zî ma eşken binis yê. Ez, ez, yê, ay, ay, ma îta nişte. Yê, ay, ez, yê, ay nêwazeno. Ez to nêwazeno. Ti zon, ez to nêwazeno. Ez yê nêwazeno. Ez ey nêwazeno. Aya. Aya, ena cênek a. Aya cênek a. Ena ma semedê maykî. Maykî. Ma îta nênişt maykî. Şima fam kerd ya, ez nêvana, nênisena. Sîya binî sala weş asena. Sîya? Ha, tamam. Ay sira way bî berreqî. Ez o te peyda seçen. Siz zaf berreqî. Ke? Aya çila, a çila ma vernê, benê bigirotî, nê ma az vernê, çî xo bita. Ma ay hadernên de ay sira way bî zaf berreqî. Sur, ela sîya. Hênîya vernîya te de, hênîya ora de. Tamam. Hênîya ora de. Ha, ha, tamam. Ora, ora de. Embazên ez ena sura ez a pê sîya nisena û weş bas. Inkê keke Hesen va, şoqê çilay dun texte, texte bereqêno. Nuştê ma weş nîyasen, ina ra ez pê sîya nisena inkê. Aya. Aya. Ela mecbur gerek binisî. Binis, binis. Binis, koma weş başon pê aya binis. Aya. Umbazê